Bono okoboka? Ah, nabogete kare. Chinsiaga chiri Ah, na naikire gokora amari nasibiri, narusire obochafu bwa engoko nachibekeire endagera. Emori eria yabwenire korwa. Nkobwenere with the time, nechebe buya. Naki bono ore iga? Mbuya natagete torakwana kidogo. Nobwate eng'ana na inche kwana ango ndakoigure. Bono natagete tokwane igoro ya amang'ana aria abete riria riria twaikaransa, omanyete amang'ana gwakwanete rituko riria, nachire koba nkonyarengereria, nigo agonchanda omoyo sana. Bono naki kiagera mpaka naimoki ejukumu eyio, nataka tokwane tosolve kera egento life, kera egento kebe boronge. Intwe omanyete na abanto abamo, tekoba tokonya gotwara differences chinde chitabwati omosingi. Okay naende bono egento, naende bono egento kiagerete totagosana gose okairaneria inche erio kware gokwana amang'ana aria, arenge amakong'u sana, nigo ore omosike oyo kemonto. Aye nomosani one owa kabere. Yare koba aye ne adui yane, timinto eki nare kogokorera. Naki naki narealize ng'a naki ngotuguta ande omosani omane ase obogima bwane, nache asore, erinde ong'abere tobe buna twakabeire kare. Kwabeire ebest yane engaki entambe, naende onchomba tayera toetane. Bono ebuku ngoteba ere, abera aberana, ndogechana riroba ritonge korwa gochia erioba ritonge korwa gochia, inche timbwati bobe naye, nakwabeire. Asante. Alafu, bono gasi nabo okong'ira nonya ekanisa. Sawa, ngokoira ande ekanisa. Bye. Toroche ng'a Nyasae bwanchire, twa twa twatambokire omwaka oria twaikire omwaka oyo. Bono buna twaikire omwaka oyo bono omo omoyia, ntobwenerete too naende enka eye toyerigererie oboyia. Omwaka oria ntwatwara amakong'u ao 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 ase enka iga iga, kembugu mbugu nkiaba iga iga toka toka tokabererana, mpaka egaika ase bono na inche nkerora ting'isaini kende ase enyomba eye. Ting'isaini kende ase enka eye, bono nonya na omochie oyo one nkarora bono gochia tobwati morembe, tobwati raha, bono nkarora ng'a bono, ng'aki ndakore menye nka ase tobwate eriogi kera rituko kobwakia kobwaira, eriogi rioka. Inche ngachia korigereria nkarora ng'a bono omwaka oyo buna togosoa, buna twasoire iga omwaka oyo, oro goika toru to- to ogoonchoreria koba ake, egere nonye ne chinkwana torakwane, baminto, tinkoa stress aye tong'a stress, ebirengererio biaito bigende buya. Omanyete na omwanchi one naende nkwanchete mono, naende ekeene pi omwanchi one, tiga nkokanie iga, omong'ina one Marisela, inche pi naende naboo tinkorora kende kegokoreka ase enka iga iga nkire igo, nkire igo nkerigeretie kegende gokoreka ke kere bobe. Naki kiagera narire ng'a yaya, ase enka eye erigereretie ng'a onye tokoenderera na amang'ana aria omwaka oria oeta, yaya. Ntokogenderera buya. Mogaka, okwarengerera ti buya sana. Noinche amang'ana ayio gwakwanire, naro arenge omoyo one ime arenge buna gonsumbua omoyo one ime, buna kweboria ng'a Nyasaye tare gwancha omwaka oyo, obe etabauti na omwaka oria? Ekere bono yaikeire gwancheranire iga bono ng'a omwaka oyo tiga obe etabauti ne omwaka oria, narorire buya sana. Bono ere iga, inche omong'ina o Marisela, egento egetang'ani ngochi gokora, amasikani ao buna omogaka bwenka goika nkoyae. Buya mono. Naende nkoiraneria buya mono sana. Ee nomoke sana kwandetete, ngwantigetie esukuru, obororo bwonsi ngonchuni bwarenge ng'aki ogontigia esukuru, okandeta ande omoke, okang'a abana, otatagetiiii gotochoka, lakini bono naitereire ase eng'encho kwarorire ng'a nkogosa kwarenge, omwaka oyo tomenye na omorembe. Naende oinyore, oyo oyo na aunty yao, notakeire omosike, totakeiri moengereranie egasi eye. Inche nimosigete, ki bono intwe mbire agokora bikongechia nabo akaranti yaye. Tintageti koigwa amang'ana amang'ana buna ayio naende. Monto oyio ateme kobifu buna omonto omonene, omonto orokirwe aunty. Nkogamba ande nere, sawa? Eeh. Gohakikisha echenge nere ororo, orutere chingoko echi chingoko echi, ochibekere na amache chi chi Sawa. chiri chiraba. Eh. Alafu tata momura oria, oria kwabwatete riria, oria gwatebete twatebete ng'a nere oirete nyaboke, bono naki twamanyire nyaboke ase aye, tokomwabera gaki asibori nere. Oye, inche omanyete mwanyabanto nimbwate amaabera sana. Korwa bono nabo buna korengereria ng'a buya nere atokire ase are, enyaroka eye yamino yaye iga ato omanyete mogonchanganya amarieta ase eng'encho bono gachire nyaboke. Nyaboke iga atokire ase are, inche nimbwate amaabera, omomura oria ngoakande esimi asiborwe. Rero, buna chigoika saa kumi na mbili iga, asiborwe. Lakini, ngoigwa egento nakwana? Lakini, timbasa komorora ecompound yaye yane iga. Omomura gose nyaboke? Omomura, onye na omomura oyio gwakwana, timbasa komorora ecompound, yaani tabasa goeta nonye na egeita kiane. Yaya bono so long as kwamosibire abeire free, natache amaiga as long as are free abaibori baye bakomorora are free yaani nere. Omanyete nabo arabe free, ang'e koyaka ekuba ng'a oh omogambi agonsiba bosa, oh timbwati Yaya magoso, oh. okomosibora okomowona, Eh. okomowona ere okomosibora. Komogwani naende buna tokonyorana nere, nkomogwani motebi iga, asionekane apa, gakororekana igaa bono na erigoso ring'ao nkomobeka. Sawa. Nimaete buna ngotwisa. Sawa. Bekera chingoko echi echenge, echie echibeke na amache. Sawa. Eh. Naende gwachibeka ase omogaso ore, chiakwa omogaso. Sawa. Eye nenibo ya mambia. Easy TV, obwansu bw'omogusii.